Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иахьа имҩаԥысуеит Аԥсны афольклортә ашәаҳәаратә ансамбльқәа 12-тәи ареспубликатә фестиваль «Раида». Егьырҭ ашықәсқәа реиԥш акәымкәа, ҳара сынтәа иҳаӡбеит аконцерт иалагаанӡа аҽазыҟаҵарақәа ҳаҽрылаҳархәырц. Абри иалахәу ирыҭатәуп убри изы аҭагылазаашьа излоу ансамбльқәа ахьнеиуа рхы ахьӡырырго, ажәларгьы ирбароуп, даргьы гәахәарак рнаҭароуп, мамзар изҿу ус кажьны еимпыр ҟалоит. Гәдиса, Озбақь Азамаҭ, Шьардаамҭа, Соломан иашәа уҳәа акыр ирацәоуп афестиваль иазырхиоу аԥсуа жәлар рашәақәа. Ажәлар рашәақәа ианакәызаалак ҳара ҳабацәа роума, ҳабдуцәа роума, ицқьаӡа, ихааӡа ажәлар ирызнаргон. Уи мыӡроуп. Иара абри аҟаҵара иҭахуп, абри еиҵыҵра иҭахуп, иҳаҵагылоу ахәыҷқәа иҳаҵиаауа убырҭ ирдыруазароуп. 12-тәи афольклортә ансамбльқәа ргәаҭаратә концерт иаланагалеит акыраамҭа инармыгӡоз, иаҳхысыз аамҭаҿы иаанхаз ажәытә ашәақәагьы. Иахьатәи ҳақәгылара изаҳгоит Хьымца Хынҭәба, иара иашәақәа рылагьы ҳцәырҵуеит иахьа. Жәлар рашәақәа еидызкыло афольклортә концерт анеиҿыркаауаз, уи зҽалазырхәыз ансамбльқәа усҟан имаҷызҭгьы, сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акыр иазҳахьеит. Аҿар зынӡа иқәыԥшқәоу, ашкол иҭоу ахәыҷқәа жәлар рашәа иазхьаԥшит, ари гәырӷьара дууп. Насгьы уаанӡа ахрашәа, ахәрашәа Гәдиса имацара ракәызҭгьы иаҳауаз, иахьа абри ҳфестиваль иабзоураны игәыгәҭажьны иҟаз ашәақәа ҳаҳауа иалагеит, аҿар раҳауа, ари ҳхықәкқәа ируакуп. Иара убас сынтәа иҿыцны иалаҳгалеит, афольклоргьы фольклоруп, аха авторцәа еиԥырҵуа жәлар рашәагьы аригьы аӡыргара маиур, дара изыҩуагьы ргәы хшәаны аҩра иаҟәыҵуеит. Уигьы аҿиара иацхраарц азыҳәан абыржәы азин раҳҭеит ҩашәак афольклортә ашәақәа рҳәозар, авторцәа иаԥырҵыз шәакгьы наларҵарц еиԥш. Агәаҭаратә концерт иалахәын Аԥсны еицырдыруа ақалақьқәеи араионқәеи рҿы еиҿкаау афольклортә ансамбльқәа. Урҭ иреиуоуп Џьырхәа ашкол аҿы еиҿкаау ансамбль «Кьараз», Пицундатәи ансамбль «Абааҭа», Очамчыратәи ансамбль «Ерцахә», Тҟәарчал, Гәдоуҭа ақалақь аҟынтә. Афестиваль ахь иааит ансамбльқәа хԥа: ансамбль «Риҵа», ансамбль «Гәдоуҭа», иара убас «Ахьышьҭра». Ҳара ансамбль ааиҿаҳкааижьҭеи ари афестиваль ҳҽалаҳархәуеит. Ҳахәыҷқәа хәыҷык ргәы знарҳарц азыҳәан, аҿар ргәы знарҳарц азы. Иара абри аҩыза афестивальқәа ҳамамзар иахьа, ҳара ҳажәлар рашәа иӡӡааргьы алшоит. Убри азыҳәан иҟаҵатәуп шықәсык знык акәымкәаны, иҵегьы инеиҳангьы ҳәа сгәы иаанаго. Жәлар рашәақәа рнаҩсгьы аицлабраҿы апрограмма иалагалан авторцәа рырҿиамҭақәа. Аԥсни Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист, акомпозитор Нодар Кәарҷиа Терент Ҷаниа иажәақәа ирылхны иаԥиҵаз ашәа нанагӡеит иара напхгаҩыс дызмоу ансамбль «Ерцахә». Абри ҳаԥсуа шәақәа мыӡырц ауп, убри еиҿкааны еиҿкаарас иамоу Нури Ермеи-иԥа Кәарҷиа имҩаԥиго, иара ахаҭа бзиоуп, зынӡа ибзиоуп. Абарҭ ҳашәарҳәагатә инструментқәа рмырӡра, ҳашәақәа ркамыжьра, рмырӡра, рыԥсы ҭаҵаны аҳәашьа. Хымԥада, жәлар рашәақәа рахь иумазароуп абзиабара, иара инаугӡогьы ашәа ҭоурых ҭуҵаауазароуп. Насоуп иануқәманшәалахо, лҳәеит ансамбль «Ерцахә» ашәаҳәаҩ Расида Кәарҷиаԥҳа. Есышықәса абри Нур Кәарҷиа еиҿикаауа афестиваль ҳҽалаҳархәуеит. Нас ибзиан ҳхы ааҳарԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, аӡәы ҳиҵамхо, ажәытә ашәақәа есымша ишԥарҳәо, нас ицәыраҳгарц ҳнапы алакуп. 12 шықәса раахыс ҳтәылаҿы имҩаԥысуа жәлар рашәақәа рӡыргаратә фестиваль иабзоураны аԥсҭазаара ҿыц аиуеит игәыгәҭажьу аԥсуа шәақәа. Уи ҳара ҳҭоурых, ҳхаҿра зныԥшуа, ҳкультура зырбеиоу ҭагылазаашьоуп. Ажәлар рашәа, ажәлар рызнагара, ажәлар рыкәашара, ажәлар рызнагара даараӡа ицәгьоуп, убри раӡаны, ицқьаны иаанхар. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза канал азы.